con Dios siempre por delante. En las metas o los planes y de Él no he de olvidarme porque me ayuda a avanzar. Siempre me mira, es que soy muy solicitado por el trabajo que hay. Me he distinguido porque las trocas que yo cargo no cualquiera las trae. Y aquí seguimos marcándole la diferencia porque hacemos calidad.